Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi teqabbel tevbeti ve ecib da'veti ve sebbit hücceti ve seddid lisani ve ehdi kalbi ve ahlul sahimete sadri emma ba'd. Sayğılı ve muhterem Müslümanlar, ürmetli cemaatım, Bu aftaki vaazımızda inşallah bir insan olaraq, Allahu Taalânıñ yaratqan bir varlığı olaraq üstlengenimiz mesüliyet aqqında Bir qaç cümlenen sizlernen paylaşmağa isteyim. Allahu Teala bizlerni bir insan olaraq bu dünyada var etti. Başqa mahlüqlarnıñ yanında bizlerni eñ şerefli bir mahlüq olıp yarattı. Aqılınen, imanınen, her şeyinen bir mükemmel bir varlıqmız. Elbette ki, Bizler yaşağanımız müddetçe bunıñ pek farqına belkim de varmaymız. Bizlerge bir kere de olsa küzgüge baqmaq yeterli olur. Küzgüge baqmaq yeterli olur, insanın ne qadar degerli ve şerefli bir varlıq, bir mahlüq olğanını añlamaq içün. Elbette ki, Allahu Teala bizlerni bu dünyağa yollağanınen bizim omuzımızğa da belli vazifeler, belli mesüliyetler yüklegendir. Bizler bir şahıs olaraq, ebet, mesüliyetlerimiz bar. Meselâ, insan evlengeni vaqıt onıñ mesüliyetleri arta. Evlâdı, bala-çağası olğanınen mesüliyetleri arta. Belli bir işte çalışsa, belli bir vazife alsa omuzına, onıñ, elbette ki, mesüliyeti arta. Bizler böyle mesüliyet taşığan bir varlıqlarmız. Kene de altını çızıp aytayım, başqa varlıqlarda öyle bir mesüliyet meselesi yoqtır. Onıñ içün bizler mesülmiz. Neden mesülmiz? İşte yapqan işlerimizden, bu faniy dünyada yapqan her areketimizden mesülmiz Allah ögünde. Bizim içün, öz-özümiz içün mesülmiz, qorantamız içün mesülmiz, yaqındaki Soy-sop, aqraba içün mesülmiz, qomşularımız içün mesülmiz, dinimiz içün mesülmiz, halqımız içün mesülmiz, her şeyden mesülmiz bizler. Yani, men özümi baqayım, Qalğanı menim işim degildir demege pek sıra tüşmey insan degen varlıqqa. Bir insan aytıp olurmı, men işimi baqam, öz işim tamam, balamın işi ne olsa olsun, dep aytalmay. Çünki o onıñ omuzında. Apayımın işi ne olsa olsun, varsın öz işine özü baqsın. Dep ayta bilemi? Deyalmay, aytalmay. Aynı şekilde üstlengenimiz, üstlengenimiz dinimizni de bizler qorçalamaq mecburiyetindemiz, onıñ içün de mesülmiz. Bizler men musulmanım degenimiz vaqıttan başlap, o andan itibaren Bizler bu dinimiz içün, muqaddes dinimiz İslâm içün de Allah ögünde mesülmiz. Yapqanımız yahşılıq ve yaramaylıq içün Allahqa cevap vermek kerek olacaqmız. İşte, Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm ilk davetke başlağanı vaqıt, bir peyğamber olaraq, Başta bir yaqın çevresinden başlağandır. Soy-sopundan başlağandır. Çünki Allahu Taalânıñ emridir. Şuara suresinde Allahu Teala buyura, Başta yaqın aqrabalarını tenbiyele. Yaqın soy-sopuna başta bir ayt, añlat. Yani, bizler. Her daim birisiniñ qusurını, birisiniñ ayıbını, birisiniñ eksigini qıdırıp, bazı vaqıt qaraştıramızlar. Amma bu ne qadar doğrudır? Bizim öz qorantamızda, bizim öz aqrabalarımızıñ içinde ne qadar eksikler bar? İşte Allahu Teala evvelâ, evvelâ bizge öz yaqın çevremizden başlamaq kerek olğanımıznı ayta Quran-ı Kerimde. Elbette ki, Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde ne buyurdı? Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihim. Sizler epiñiz çobansıñız ve öz sürüñizden sorumlusıñız. Elbette, Biz bir qoranta olaraq, demek, öz qorantamızdan, öz apayımızdan sorumlumız, bala-çağamızdan sorumlumız. Ne aşattıñ, ne içtirdiñ, ne kiydirdiñ evlâdına, arammı, elâlmı dep, onıñ cevabını vermek kerek olacaqmız. Bir işte çalışqanımızda, bir yönetim işlerinde bizler etrafımızda çalışqan adamlardan da mesülmiz. Çalışqan aqqını verdiñmi vaqtında, vermediñmi? Aqqına kirdiñmi bir kün veya eki kün işte neyse, aylığını keçiktiripmi verdiñ, yoqsa Tam zamanındamı verdiñ? Peyğamberimiz ne dey? İşte teri qurumazdan, manlaynıñ teri qurumazdan adamnıñ aqqını vermek kerek. İşte bu mesüliyettir. Bu mesüliyettir. İşte epimiz birer çobanmız. Ve epimiz öz sürümizden Nedir? Sorumlumız Allah ögünde. İşte, yolbaşçılarğa, elbette ki, böyle ögte yürgen ve peşinden insanlarnı alıp ketken insanlarnıñ omuzına, elbette ki, daa da büyük mesüliyet yüklene. Çünki bir insandan mesül olmaq başqa, balaban bir cemiyetten sorumlu olmaq başqadır. Elbette ki, sevabı da oña köredir, inşa Allah. Amma eger bir yañlışlıq olsa, eger bir yañlışlıq olsa, onıñ altından turmaq pek qıyın olacaqtır. Bizler er daim bu şuur içinde, bu şuur içinde yaşamamız kerektir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura, Ey iman etkenler! Siz özüñizden mesülsiñiz, dey Allah. Siz doğru yolda olğanıñız müddetçe, doğru din yolundan şaşırğanlar sizge asla zarar beralmazlar, dey. İşte bu yerde köremiz ki, özümizden mesülmiz ve doğru yoldan şaşmamız mümkün degil. Ve doğru yoldan şaşqanlar, dey, sizge zarar veralmazlar, eger siz doğru yolda olsañız. Bu mesüliyetni omuzıñızda taşısañız, kimse sizge bir zarar veralmaz. İşte bu şuurnen bütün musulman ümmeti yaşaması kerektir. Bir musulmannıñ, musulman qardaşınıñ bir yerde burunı qanasa, İçimiz sızlamaq kerektir. Çünki müslümanlar bir vucuttır. Vucutnıñ bir parçası ağırsa, bütün vucut onı seze. Onıñ acısını çeke. Onıñ içün işte ne vaqıt bu böyle ola, ne vaqıt insan o mesüliyetni seze, o mesüliyetni taşığanınıñ farqında olğanda öyle ola. Amma öbür alda, maña toqunmağan yılan biñ yıl yaşasın felsefesinen yaşağan insanlar işte mesüliyetsizler. Başta bir Allahu Taalânıñ emrine uymazlar. Siz başta bir özüñizden mesülsiñiz, dey Allah. Muhterem musulmanlar, bu dünya fanidir. Aqıp kete, kün-künden aylar keçe. Yıllar keçe, asırlar, devirler keçe. Bizler bu aylanğan dünyanıñ içinde belli bir rol oynamaqtamız. Bizler bir musulman ümmetimiz. Peyğamber Efendimizniñ aleyhissalâtu vesselâmnıñ bir ümmetimiz. Oña lâyıq olmaq mecburiyetindemiz. Yani bizler başqalarnıñ ayıp ve qusurlarını araştırıp yürip, bir-birimizni qabaatlap, bir-birimizge laf atıp, bir-birimizni ayaqlar astına alıp, hiç bir yerge varalmamız. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm buyura, Kim bir musulmannıñ ayıbını örtse, Allahu Teala onıñ dünyada ve ahirette bir ayıbını örter, dey Allah. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bağışlarsıñız. Elbette, bu da bir mesüliyettir. Bu da bir mesüliyettir. İnsanlar bilip, bilmeyip bir-birleriniñ aqqında laf eterler. Bazı vaqıt farqına varmazdan aqlarına da kirerler. İşte bu pek acınıqlı vaziyettir. Muhterem cemaatım, eki cümlenen sözüme soñ bermege isteyim. İşte, körgenimiz kibi, yapqan vazifelerimizde, yürgen yolumızda, Atqan her adımımızda bizler bir mesüliyet taşığan varlıqlarmız. Bir husus pek müimdir. Allahu Tealânıñ da Quran-ı Kerimde qayd etkeni kibi, Sizler kitapnı oqup, kitapnı, yani Quranıñıznı oquğanıñız alda özüñizni unutıp, başqalarına yahşılıqnımı emir etesiñiz, dey Alla. Yani başta bir oquğanımıznı, bilgenimizni evelâ özümiz yerine ketirmek kerekmiz ki, başqalarına misal olayıq. Başqalarına bir şey aytqanımızda, inşallah, bir tesiri olsun. Yani hepimiz yapqan işimizden mesülmiz. Allahu Teala cümlemizni Bu mesüliyet şuurınen yaşağan qullarından cümlemizni eylesin. Allahu Teala bizlerge öz Vatanımızda, öz toprağımızda sevinip-quvanıp yaşamaqlar qısmet eylesin ve halqımıznıñ kelecegini öz omuzında bir mesüliyet olaraq issetken qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.